Aktivitas Gunung Anak Krakatau kembali erupsi di bulan Januari tahun 2023, hasil melalui pantauan pos Gunung Anak Krakatau di Desa Hargo Pancuran, Kecamatan Rajabasa, Lampung Selatan, Kamis tanggal 5 Januari tahun 2023. Aktivitas Gunung Anak Krakatau kembali erupsi sebanyak 3 kali pada tanggal 4 Januari tahun 2023 dan pada hari Rabu pukul 0.13 tadi malam kembali erupsi sebanyak 1 kali dengan ketinggian 100 hingga sampai 3.000 meter dari permukaan laut. Faktor penyebab erupsinya anak Gunung Krakatau sedang aktif, untuk saat ini masih dalam tahap membangun dirinya kembali dengan adanya letusan dahsyat tsunami pada tahun 2018. Namun menurut keterangan Andi Suwardi Kepala Pantau Gunung Anak Krakatau saat langsung dikonfirmasi media Newsland TV mengatakan bahwa Gunung Anak Krakatau telah kembali mengalami erupsi sebanyak 3 kali pada tanggal 05.05, 01, 2023 jam 013 dengan ketinggian 100 hingga sampai 1000 meter dari permukaan laut di awal bulan Januari ini. Dari Lampung Selatan, Ardianto, Newsland TV, mengabarkan. Pak, izin terkait aktivitas anak Gunung Krakatau gimana Pak? Anak Gunung Krakatau kegiatannya masih fluktuatif ya, turun naik. Ya, cuman kemarin ada erupsi pukul 2 sama pukul 14 sama 15 sore. Ketinggiannya yang tertinggi mencapai 3.000 meter. Berapa kali itu erupsinya Pak? Kemarin hanya 2 kali. 2 kali. Terus tadi subuh, malam tuh jam 1-an kurang gitu, ada sekali. Nah. Untuk himbauan turis apa nelayan itu gimana Pak? Himbauannya masih tetap sama ya, sesuai rekomendasi dari kami untuk tidak mendekati Gunung Anak Krakatau dalam radius 5 km dari gunung tersebut. Itu antisipasinya gimana untuk warga Pak? Warga kan kita kan laporan masih terus ya ke BPBD dan nanti mungkin di salah sama BPBD ya mungkin bahasa aja juga. Karena untuk pesisir WMU kita kan kayaknya mereka sudah terbiasa lah tidak lihat letusan seperti itu. Apa? Ada yang tebakan Bang? Oke, terima kasih. Mohon maaf Pak, saya bicara dengan siapa? Saya Andi Suwardi, Selaku Ketua Pos Gunung Anak Krakatau. Oke, makasih Pak ya.